KNR Voice inuusuttut raatiuat iluatsinngivissimammat ukiup naanerani qamminneqarnissaa KNR-imi siulersuisut aalajangerpaat. KNR-ip iluani immikkut ingerlataq KNR Voice inuusuttunut saaffiginnittoq qaammatini arfineq-marluinnarni ikumatinneqareersorlu aningaasatigut nammanneqarsinnaajunnaarmat ukiup naanerani matunneqartussanngorpoq. KNR Voice marsimi 500.000 koruunilerlugu pisiarineqarpoq. Raatiuli inuusuttunut saaffiginnittoq aningaasatigut imminut napatissinnaanngivimmat tunineqanngippat qaminneqassaaq. Ilanngullugulu KNR Voice-ip matunneqarneranut sulisut marluk ukiup naanerani KNR-imit suliunnaarsinneqassapput. Ja, Jakob Abelsen, KNR-imi pisortaq, tikilluarit. Qujanaq. Siullermik tassa inuusuttut raatiuannik KNR-ip piseriasaarsimanera sooruna iluatsinngikkissi? Siullermik naqissuseralaartariaqassuunga, KNR Voice matunneqarnissaa uagut angunianngilarput. KNR Voice ingerlaqqinnissaa kisianni KNR avataani inuit allat privatimik ingerlatsisut siunissaat taannaana uagut anguniaraarput. Tassuunalu soormi una KNR iluatsissimanngitsoq, KNR Voice KNR-imi? Ja. KNR Voice KNR-imi iluatsissinnaanngilaq. Peqqutigalugu KNR Voice taamanikkut tiguneqarmat lokalradionikuusimavoq Nuummi, Voice of Greenland taagutsilik. Taava KNR Voice-inngornera kingorna, tassa KNR ataaninera kingorna, public service stationiuneq peqqutigalugu tassa nuna tamakkerlugu KNR pisussaaffeqarami aallakaatitsinissamut raatiukkut TV-kkullu. Taava aamma KNR Voice pisussaaffigineqarsimavoq aatsaat FM-ikkut aallakaatitsisinnaaneq angusinnaagaanni nuna tamakkerlugu aallakaatitsisinnaavunga. Taannartaa uagut aqqutissinnaaginnarnagu kisianni privatit allat tigussagunikku aamma taanna kingumut aallarteqqissinnaavaat. Jakob Abelsen, tassa imaappoq taassuminnga pisisimaneq isumatusaarnerusimanngila? Oqarsinnaavunga, kukkunertaqalaarsimavoq taama oqaannarsinnaavunga. Anguniagaq ajunngitsorsuuvoq tassa inuusuttunut raatiu siunissami nuna tamakkerlugu ineriartortinneqarnissaa inuusuttunut saaffiginnittoq pisiarineqarnikuusimavoq, kisianni tassa pisinnaasimanngilaq ajoraluartumik. Tassa naluneqanngitsutut 500.000 koruunilerlugu pisiarineqarmat, maannamut KNR aningaasanik qanoq amerlatigisunik annaasaqareerpa? Oqarsinnaavunga maannakkut amminngartoorutaasimasut 400.000 tungaannuarallarput. Taamaattoq ussassaanermut isertitaasartussaasut piviusunngortinneqarsimanngillat oqarnissatut, qanoruna, DVB-T-kkut, tassa TV-kkut, taavalu aamma internetikkut kisimik aallakaatitsisinnaasimaneq peqqutigalugu. Kisianni allarujussuunngussagaluarpat FM-ikkut ammaatinneqarsimasuuppat taava isertitat tassa qangali. Taanna iluatsinngitsoq. Iluatsinngilaq. Jakob Abelsen, pisortatut, tassa maani tuniniarnialerparsi, pisortatut tuninerani KNR-ip aningaasatigut annaasaqaatai matussusernissaa qanoq qulakkeersinnaaviuk? Pisortatut anguniarparput maannakkut tuniniarnerissigut annaasaqaataasut ilai qanoruna matussusersinnaaniarsarissallugit. Aamma erseqqissumik oqaatigerusuppara KNR Voice ilumoorpoq, iluatsinngitsoorpoq KNR ataani, kisianni sulisuut tassani annertoorujussuarmik sanaartuinikuusimapput inuusuttunut saaffiginnittut, tassa katillugit 564 tiimit sanaarinikuusimavaat. Ja. Jakob Abelsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigut. Illu.